Ha ke ntse ke tsamaya, ke ikutlwe eka ke na le sohle seo ke se hlokang. Chee, empa e seng sohle. Ke hopola ba lelapa leso le metsoalle. Empa na se bolela hore ke tla dula ke tsamaya ka mehla? Chee, ho tseba mang, mohlomong ke ntho ya nakoana feela. Ha morao e tla ikela le mahoholi a noka, empa le teng ho tla be ho ntse ho lokile. Ke nahana ho bohlokwa ho lemoha hore phetoho ke ntho e itlelang feela tje, hape ke karolo ya bophelo. Empa ho na le ntho e le nngwe feela eo e leng nnete. Letsatsi le leng le le leng ke ikutlwa ke ntse ke hola. Ditsebo tsa ka di pharalla jwalo ka mang le mang, empa ka hare ho tsona dintho tseo ke ela hloko seo ho tsamaya le naha ho se tlisang ka hare ho nna. Ho thata ho hlalosa seo ho tsamaya le ka nnete ho se rutang. Le teng ha ke ke ra iphapanyetsa hore ha ho mang kapa mang ya senang sekolo. Hona tseleng moo mo ntseng ka tsamaya ka kopana le batho beo re nkang dintho tse itseng ho bona, e le hona ho ithuta hore re itsebe bona ba rona ka hare hore na re hlokang. Sena o ka se utlwa o sohletse o potapotileng, le hore sena se leng kgale o se labalabela o se utlwa e le ntho feela tjena e senang boleng. Ebe jwale o qala ho lemoha iphumana le ho lemoha beo ba nang le boleng ho wena bophelong ba hao o le motho.